Ini satu pasal berkenaan dengan pencuri yang masih kanak-kanak dan orang gila. Ya, na taklok hukum keu pancuri nyang mantong aneuk miet dan ureuëng pungo. Tidak dipotongkan akan kanak-kanak dan orang gila karena tidak taklif keduanya. Yang namanya koh jaroe nyan hukum taklifi. Hukum taklifi, hukum yang geuberatkan di ateueh mukallaf yang terima hukum baligh dan berakal. Koh jaroe hukum taklifi yang seharusnya diterima oleh orang baligh berakal, maka otomatis keluar kanak-kanak dan orang yang tidak normal. Wa mukrah, dan tidak dipotongkan tangan mukrah. Sidroe ureuëng dipaksa untuk cok barang gob, nyan hana koh jaroe. Lhée boh. Lhée droe nyang ka geuteubiet, keu lhée droe zona jih, lhée macam. Ureuëng nyang hana keunong koh jaroe, nyang pertama aneuk miet, keudua ureuëng pungo, keulhée ureuëng dipaksa. Tabaca jih tapatah ra, karena meunyoe mukreh ureuëng paksa, meunyoe mukrah ureuëng nyang dipaksakan. Li syubhatil ikrahi dafi'ati lil haddi. Alasan hana geukoh jaroe ureuëng nyang dipaksa karena syubhat paksaan yang menolak ia bagi had. Gara-gara na paksaan sehingga hukum diplueng ho laén, karena berdasarkan hadis, "Rufi'a an ummati al-khata' wa nisyan wa mastukrihu alaih." Geurafa hukum daripada umat lôn khata, tersalah, nisyan, dua, dan apa-apa saja yang dipaksa orang di lhée boh macam perbuatan terjadi, hukum hana terjadi. Jadi rufi'a inan muakhazah, siksaan, tindakan geupupri. Perbuatan terjadi, tersalah terjadi, nisyan dua terjadi, paksaan terjadi, hukum hana. Perkara nyan. Maka hinoe geucok saboh, dua boh. Tamah dua boh teuk, aneuk miet ureuëng pungo. Meunyoe mukrah na dalam hadis. Deungon terjadi paksaan, ditulak hukum had. Yang namanya paksaan kan hana kemauan sendiri. Karena buet-buet pelanggaran baru geusiksa, geucok tindakan, biasa jih na kait aliman amidan. Teupeue hukum sengaja peubuet, nyan baru na tindakan. Sedangkan ureuëng mukrah, hukum geuteupeue, geupeubuet hana sengaja, dorongan daripada paksaan. Jadi paksaan nyan jeuet keu syubhat, mana syubhat inoe alasan untuk menolak hukum had. Nyan pungo. Dan bermula koh ureuëng mabuk mutaaddi ateueh khilaf padanya koh, itu daripada pihak geuikat hukum dengan asbab. Nyoe na pertanyaan nyang geuteukeudi. Maka meunyoe lagée nyan ibarat kitab, wo bak wa qat'us sukrani, wo nyan istinaf bayani. Pertanyaan kira-kira, nyan namanya kira-kira hana teuntée beutôi. Dalam matan bunoe na kalimat majnun, tidak dipotongkan kanak-kanak dan ureuëng pungo, tinggai ureuëng mabuk. Ureuëng mabuk kan saban ngon ureuëng pungo. Cuma mabuk na dua, na mutaaddi, na hana mutaaddi. Teuntang hilang tamyiz sama mabuk ngon ureuëng pungo. Cuma mabuk na dua, na mutaaddi, na hana mutaaddi. Nyang mutaaddi ureuëng ka geuteupeue nyan meunyoe tapajoh, tajieb, gadôh akai. Geujieb cit, nyan mabuk mutaaddi. Nyan seumayang nyang hana geupeubuet watée mabök, watée puléh payah qadha. Peue nyang geupeugadôh ata gob itlaf geukheun payah bayeue, teumasok geucue barang gob teungoh mabök. Na geucok hat khilaf. Tadong di ateueh geucok hat geukoh jaroe ureuëng mabök, pakon geukoh seudangkan ureuëng pungo hana. Ureuëng mabök kon saban ngon ureuëng pungo, oh na laén. Kareuna mabök nyang geumaksud hinoe mabök meualeh lam, nyan mabök mutaaddi, hana payah tuléh lé. Oh, geuitlak mabök dalam huköm kitab fikih mabök nyang mutaaddi. Hana geukalon normal ngon hana normal lé ureuëng mabök, kareuna gobnyan mutaaddi, nyang peunteng na icok ata gob, koh jaroe. Nyan kheun ikat huköm deungon seubab. Nyang seubab hinoe peuteubiet barang daripada hiris. Jih hana normal, hana kalon lé kareuna keusalahan droe bak tanawul muskir, jieb atau pajoh benda nyang memabukkan, nyang ata nyan ka jiteupeue atra nyang memabukkan. Ikhop-khop cit. Meunyoe pajoh khop-khop takheun, kareuna nyan teumpat tabeungéh. Meunyoe jieb, jeuhak. Jieb meunan masa cit. Bak teumpat nyang beungéh bék jieb takheun. Jeuhak. Meunyoe pajoh, khop, khop, khop. Dan dipotongkan akan muslim dan dhimmi dengan mal muslim dan dhimmi nyang pancuri. Pancuri ureuëng Islam, geucue ata kafé dhimmi ata ureuëng Islam, sama, koh jaroe. Pancuri dhimmi dicue ata ureuëng muslim dan ata kafé dhimmi, sama cit, koh jaroe. Kareuna bék tuwoe-tuwoe ureuëng kafé meunyoe ka na idhin duek dalam nanggroe Islam, huköm Islam nyang seusuai deungon huköm droe jih beurlaku. Karena agama, tidak ada agama yang mengizinkan mencuri hak orang lain. Kon Islam mantong, kafé lagée nyan cit. Berarti kafé dhimmi nyang ka iduek dalam nanggroe geutanyoe, meunyoe icue ata gob, boh ata ureuëng Islam, boh sabe dhimmi, teutap koh jaroe. Nyoe kana syarat untuk koh jaroe. Meunan cit ureuëng Islam, ata kafé geucue, ata dhimmi geucue. Nyoe ata muslim ka jeulaih. Tambahan cit huköm. Karena yang namanya kafé, meunyoe ka na idhin pemerintah diduek lam nanggroe geutanyoe, wajib dijaga keamanan. Hanjeuet cok-cok harta jih. Nyang keujeuet, jeuet lôn peucabeueng laén bacut, nak bék teurulang lé. Na teuingat watée demo-demo Cina. Ha. Na nyang lam kawan nyoe roh cok ata Cina watée nyan jak pulang. Hareuem lah, Pak. Meunyoe hareuem han tamiliki, meunyoe mantong pulang, meuhana pulang, hana lé ata that, bayeue. Ho bayeue? Baitul Mal. Baitul Mal karena sesuatu barang nyang hana pemiliknya, barang nyan bak jaroe geutanyoe ataupun dalam tanggung jawab geutanyoe, bayeue jih keu Baitul Mal. Ai kullu minhuma, artinya tiap-tiap daripada keduanya, muslim, muslim, dhimmi, dhimmi, muslim, dhimmi, dhimmi, muslim. Na beutôi, ya? Jipeuet boh surah. Ureuëng Islam, ureuëng dhimmi, cue harta ureuëng Islam dan ureuëng dhimmi. Oh, tagodok peuet boh surah. Muslim, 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 dhimmi, dhimmi, muslim, dhimmi, dhimmi, nyan kullu minhuma. Peuet boh surah nyan koh jaroe mandum. Liltizami dhimmi ahkama kal muslimi. Pakon geukoh jaroe mandum padahai jih kafé kon jeuet tacok-cok atra jih. Ya. Karena dipeuwajéb droe lé kafé dhimmi akan segala huköm. Deungon ka beuseudia jih jiduek dalam nanggroe Islam deungon keuteuntuan-keuteuntuan nyang geupeugah bak bab beurasteng idéh, berarti jih ka jiteurimong huköm Islam. Dhimmi meunyoe ka iduek lam nanggroe Islam, berarti di antara huköm Islam koh jaroe, meunyoe ceumeucue ka jiteurimong, makna iltizam menerima. Meunyoe ilzam jok keu gob, peuwajéb keu gob, iltizam akui keudroe. Kal muslim, tentang mengakui tentang hukum-hukum Islam, kafé dhimmi saban dengan ureuëng Islam. Nyan meunyoe dhimmi. Dhimmi menetap, kafir menetap dalam nanggroe Islam dengan na izin dan na syarat-syarat tertentu, di antaranya bayeue belasting, di antaranya kendaraan jih han jeuet leubeh gét daripada geutanyoe. Meunyoe geutanyoe taék kuda, jih keulidé. Keulidé hana gét pandangan, karena ubeuet, lheueh ubeuet na su lam lungkiek pha lagée su geunteut watée jak. Dipike ureuëng itu geunteut kan? Jadi hina. Geutanyoe balek Cina moto gét, geutanyoe Avanza, jih Mercy, rumoh gét jih. Mubalek. Nyan bék bicara nyan, karena kon nanggroe Islam nyan. Jih hukum untuk negara Islam. Dan sabit pada muahad itu beberapa pendapat. Muahad kafé dalam nanggroe droe, menetap dalam nanggroe droe jih, ceasefire, gencatan senjata. Karena yang namanya kafir harbi wajib ateueh jalan fardu kifayah, tiep thon geujak prang lé ureuëng Islam. Geutanyoe hantom tajak prang kafé di nanggroe droe jih, dosa teuh mandum. Maka watée na ureuëng-ureuëng jak u Israel nyan, mungkin deungon nyan ka glah. Tapi na nanggroe laén lagée Cina, Cina, Myanmar, nyan meunyoe hana ureuëng jak, meusidroe pih dosa mandum tanyoe. Karena hukum jihad terhadap kafir sithon sigoe nyan fardu kifayah. Nyang geukheun muahad, kafé ka na perjanjian dengan nanggroe-nanggroe Islam menghentikan peperangan paling tinggi lhée, bahasa tanyoe ceasefire ataupun gencatan senjata. Dalam masa 3 buleuen nyan itamong lam nanggroe tanyoe, iceumeucue teuk. Ya, pun na saban dengan kafir zimmi nyang ka menetap dalam nanggroe geutanyoe, geukoh jaroe, peue beda, aqwalun. Na padum boh pendapat, ahsanuha in syurita qat'uh bisirqatin quti' wa illa fala. Yang paling bagus di antara padub-padub boh pendapat, jika disyaratkan potongnya muahad dengan sebab ceumeucue, niscaya dipotongkan. Tergantung pemerintah watée janji gencatan senjata nyan 3 buleuen hana muprang-muprang, meunyoe awak kah ka tamong dalam nanggroe kamoe, ka ceumeucue koh jaroe, nyan na geupeugah uroe jih. Meunyoe na geupeugah perjanjian lagée nyan, diceumeucue cit koh jaroe. Wa illa fala yuqta, wa illa meunyoe hana peugah perjanjian watée akad muahad, maka tidak dipotongkan. Nyan ahsan, kaul nyang gét. Wal awalu yuqta'u mutlaqan. Pendapat pertama dipotongkan hal keadaan mutlak, na perjanjian ataupun hana. Wasani aksu, yang kedua sebaliknya. Oh, sebaliknya. Meunyoe hana janji koh. Meunyoe na janji hana koh. Qultu kama qala Rafi'iyyu fi syarhi al-azharu indal jumhuri la qata'a mutlaqan wallahu a'lam. Aku berkata, Nawawi geubalek tarjih Rafi'i nyang na dalam Muharrar. Tarjih Rafi'i dalam Muharrar meunyoe na syarat koh, meunyoe hana syarat bék koh. Sebagaimana barang nyang berkata Rafi'i dalam syarah. Syarah watée geuitlak Syarah Kabir karangan Rafi'i. Bermula yang muktamad di sisi mayoritas ulama itu hana jideh koh jaroe kafir muahad hal keadaan mutlak, boh na syarat boh hana. Wallahu alam, inan batas qultu. Jadi, meunyoe ta kembali kepada khutubah ini, lagée nyan kejadian Imam Nawawi geukheun qultu wallahu alam istidrak tashih. Geubalek nyang muktamad. Nyang muktamad inda Rafi'i, meunyoe na syarat koh, hana syarat bék koh. Muktamad inda Nawawi, na syarat, hana syarat, hana koh. Qala fihi wat tafsilu husnun wa fil muharrari ahsanuha. Berkata Rafi'i dalam Syarah Saghir, tafsil elok. Nyoe Rafi'i keu Nawawi. Nawawi lagée nyoe, al-zahar indal jumhur la qata'a. Tapi meunyoe Rafi'i dalam Syarah Saghir, tafsil husnun, tafsil antara na syarat dengan hana syarat. Na syarat koh, koh, hana syarat koh, bék koh. Nyan gét. Wa fil muharrari ahsanuha. Dalam kitab Muharrar, Rafi'i cit kon husnun, ahsan. Makanya bunoe di likot, wa fil muahad aqwalun ahsanuha. Nyan berarti ibarat Muharrar. Lebih elok. Nyoe dalam syarah elok mantong, hana lebih elok. Dan subut ditetapkan kejadian. Nyang subut dari ubeut kon tabeuet teungku geuboh na subut, nyoe ka mahli bék lé makna subut na. Ditetapkan kejadian ceumeucue. Diputuskan kejadian ceumeucue. Kon huköm. Huköm ka lheueh tabeuet bunoe kon koh jaroe. Nyoe kejadian bisa diambil kesimpulan atau diputuskan terjadinya ceumeucue dengan peue. Diputuskan kejadian ceumeucue dengan sumpah mudda'i yang ditolakkan pada pendapat asah. Ureuëng po barang geudakwa sidroe ureuëng ceumeucue. Po barang mudda'i. Ureuëng nyang geudakwa ceumeucue mudda'a alaih. Prosedur al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'alal man angkara. Ureuëng nyang tudoh gob ceumeucue saksi bak ureuëng nyang geulakée. Na saksi? Meunyoe na, geuputuskan huköm lagée geuék saksi. Kamoe ék saksi bandua kamoe, teungku nyoe na geucok barang teungku nyoe. Kham geukheun palée, subut ceumeucue. Peue makna tanyoe? Lé lôn boh makna ka tuwoe. Ditetapkan kejadian ceumeucue. Ditetapkan kejadian ceumeucue meunyoe lé pihak ureuëng dakwa na saksi. Nyan na tuléh inoe, takaji asal. Asal jih al-bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man angkara. Nyan surah keudua inoe. Ureuëng dakwa sidroe-droe ureuëng dicue barang geuh nyan saksi hana. Nyang namanya ceumeucue kan malam. Malam kejadian. Tinggai silop, pancuri watée jaga ureuëng po rumoh. Geuturi silop nyan, geutudoh teuk, nyan kejadian. Hana saksi. Undang-undang nyang keudua, apabila hana saksi dari pihak mudda'i, yamin 'ala man angkara. Sumpah terhadap ureuëng nyang ingkar. Nyang ingkar mudda'a alaih. Kheun ureuëng po rumoh kah cue honda lôn. Kheun ureuëng sidroe teuk hana ilôn, nyan mudda'a alaih, geuingkar. Karena hana saksi rot pihak ureuëng po honda, geupeusumpah ureuëng nyoe. Geutem sumpah, geutem. Na geutem inoe? Yamin mudda'i mardud. Han geutem. Ureuëng dakwa saksi hana, geupeusumpah ureuëng keunong dakwa pancuri. Han item, geupulang lom sumpah keudeh keu mudda'i nyan. Kheun ureuëng po honda, "Demi Allah, honda lôn kah cue, ka subut." Artinya ditetapkan huköm nyoe si anoe nyoe pencuri. Untuk koh jaroe, cari teuk ata nyang ka lheueh tabeuet likot, terbenar untuk koh jaroe peue tidak terbenar nyan di ateueh subut. Nyang penting ilée phon beuka terjadi keputusan si nyan nyoe pancuri. Ha. Untuk cara terjadi keputusan sidroe-droe ureuëng pancuri nyang geutuléh inoe, Watée geuyue peusumpah jih han item, geukeumbalikan sumpah keupada ureuëng dakwa. Yamin mardudah alal mudda'i. Sumpah nyang haknya dimeusumpah oleh ureuëng keunong dakwa lé pancuri han item. Di agama geutanyoe, óh watée han item jih geupulang sumpah keupada mudda'i, ureuëng dakwa. Phon bunoe bak mudda'i saksi. Hana saksi, meusumpah mudda'a alaih, han item, geupulangkan, keumbalikan sumpah keupada mudda'i. Deungon geutem sumpah mudda'i, ka teutab mudda'a alaih nyan sibagai pancuri. Nyan keuh surah tasbutu. Keunan pakat bék subut lé. Untuk neutes watée neuseumeubeuet neucirobah bacut-bacut. Hai neumiet muphom. Itanyoe uroe jih muphom, teungku peubuet, subutlah cuba-cuba. Artinya subut ka sah ureuëng nyan sibagai pancuri. Inoe bék takheun lé subut. Sahlah keputusan seseorang menjadi pencuri, nyang baru baca atau ke, dengan yamin, sumpah yang dikembalikan dari mudda'a alaih kepada mudda'i. Jak tanya-tanya, man. Nan-nan jih, ci-ci TV, cu-cu TV. Nan-nan cue, hanjeuet peugangan lé. Neuingat mantong kecanggihan ilmu yang diperdapatkan pada akhir zaman belum tentu bisa dipakai untuk peraturan syarak. Hak keundeuh lam gamba nyan pancuri. Na CCTV, keundeuh ureuëng ceumeucue, ipeurayeuk lom nyang keu nyoe jih. Sikrek mantong bisa direkayasa. Yang namanya alat tergantung manusianya, bisa direkayasa. Lôn that ingat masa Ali Hasyimi gubernur Aceh. Kunjungan u Eropa, hideh ka awai carông ureuëng. Jeuet dipeugét foto gobnyan meuwa-wa ngon aneuëk dara. Uroe nyan hideh, inoe ka jeuet kan? Jadi, na teujadi hana, pakon na foto rekayasa. Takamera video ureuëng teungoh meuzina, geulantoe saksi peuet droe ureuëng, jeuet. Hana tanyong lé laju. Lanjut. Oh, peue syarak bangai, mudah-mudahan kon carông. Jeuet keu bangai syarak. Meunyoe sepintas lalu kon bangai, hai nyata hari keudeh. Bangai syarak han geutueng nyan. Meumeucéh ureuëng jak glip, pajan tateumeung glip. Cit geupeugah peraturan bubek meuteumeung. Nyoe kan? Saksi zina peuet droe, beumeurumpok kalon lagée aneuëk neuro, kon kalon meutindeh, keu dalam tamong hanjeuet. Cit bubek meuteumeung, geupeugét peuraturan syarak bubek meuteumeung ureuëng kalon ureuëng meuzina peuet droe. Bebas hana had. Karena terjadinya had memalukan, bék hana teupeu. Kon seunang syarak. Malée agama geutanyoe meunyoe tiep uroe na ureuëng keunong had zina. Meuai cambuk mantong, you know, pakriban pandangan ureuëng kafé keu geutanyoe. Nyan cambuk pih cambuk pura-pura. Hai kalut, kalut cambuk. Ureuëng kalut cambuk. Nyan beuneuteupeu. Maka geucipta syahadah peuet droe ureuëng untuk zina lé syarak untuk bék meurumpok. Jinoe ka canggih, na alat, bisa dikamera, ureuëng sidroe dikamera. Bahkan hana sidroe pih, na CCTV bunoe, hana ureuëng pih. Na ureuëng meuzina deuh bak CCTV, tidak boleh cit. Karena mandum alat bisa direkayasa. Nyan keu dali hanjeuet. Jadi nyoe keuh hana tanyong-tanyong lé. Pakai alat nyoe, alat jih untuk subut kesaksian, tidak boleh. Hana positif, hana pasti, bisa yang negatif, atra hana jeuet dipeuna. Dan diputuskan seseorang menjadi pencuri dengan sumpah mudda'i yang dikembalikan pada pendapat yang muktamad. Maka karena keputusan dengan sumpah jih ceumeucue, dipotongkan seseorang dengannya sirqah. Kon, dengannya yamin mardudah. Dipotongkan tangan seseorang dengan sumpah yang dikembalikan dari mudda'a alaih kepada mudda'i. Pakon ék geucok ketetapan hukum dengan gara-gara sumpah? Karenanya sumpah rad saban lagée saksi. Ha, posisi jih, posisi meusumpah mudda'i watée han item meusumpah mudda'a alaih lagée na saksi. Sebagai na saksi tetap hukum jih pencuri, dengan yamin mardudah pun tetap hukum jih pencuri. Au ka iqraril mudda'a alaih, ataupun jika han tatem posisikan yamin mardudah lagée bainah, peutreun amper bacut pengakuan mudda'a alaih. Karena nyoe ka lhée boh. Lhée boh jalur payah bak takheun keputusan. Roh mungken subut cit, mangat. Hai jameun keu jameun bak gurée tanyoe subut, tapeugah perubahan geutanyoe meukilah lidah teubacut. Tapi bék takheun lé cit subut. Penyebab untuk bisa diambil keputusan seseorang mencuri, nyan teuk jih jadi pencuri dudoe. Keputusan mencuri tiga. Yang pertama, saksi daripada pihak mudda'i, yang kedua, pengakuan mudda'a alaih, yang keulhée yamin mardudah. Posisi yamin mardudah apakah disamakan dengan saksi atau disamakan dengan pengakuan mudda'a alaih? Ini ada dua. Boleh jadi disamakan yamin mardudah dengan saksi, boleh jadi disamakan dengan pengakuan mudda'a alaih. Yang namun ketiga-tiganya tetap hukum seseorang mencuri. Dia, saya rubah bahasa gob. Galak lôn lagée nyan, jih droe hana galak, hana masalah. Ana seumeubeuet, seumeubeuet laju nak bagah muphom aneuk miet selesai. Bèk ya, na, tika na seumeubeuet, aku tong lé ta abu peugah bahasa nyang keu lôn mantong. Ilôn galak, lôn robah, ya, dari kebiasaan kepada bahasa-bahasa yang mudah dipahami, karena geutanyoe hana teuntèe sabe Aceh teuh taseumeubeuet. Jinoe alumni Mudi na nyang u Makassar. Bah iwoe ipeugah lagèe leumo ureueng idéh, sapeue hana iteupeue, do lheueh huköm. Kon cukup hék bak tahadapi. Nyoe bahasa Indonesia hanjeuet, maté muproe bruek teuôt, pu takheun tempurung lutut. Na cerita, tapeugah cerita lé bèk teungeut. Na ureueng Kutacane, mantong udép, ka doktor Bukhari Husni, tamong u Mudi, dimeuulang bak sidroe teungku nyang hana jeuet bahasa Indonesia. Watèe trok bak bruek teuôt. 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 Teuôt kheun laju. Kon ka hana iteupeue. Ka ikhém, apa itu teungku teuôt? Geutunyok, geumat jaroe jih, geupeuraba keunoe, inilah teuôt. Akhirnya, han ék geupike lé, lé guru nyan geukirém lah jih bak lôn. Karena ilôn walaupun hana gèt jeuet, tapi jeuet. Jeuet meunan lagèe bahasa Indonesia. Gèt jeuet hana, tapi jeuet. Ulôn pulang teuk secara privat. Jinoe ka doktor. Keuntungan lôn, ho nyang lôn jak, jipeuturi lôn bak ngon-ngon jih, "Ini guru saya, guru privat saya. Karena saya mengulang pada seorang guru tidak bahasa Indonesia, beliaulah yang mengajari saya." Kan bangga geutanyoe ka doktor. Nyoe doktor, murid doktor, geutanyoe eh batu mantong. Hana peureulèe pih eh nyan. Nyang sidroe teuk Profesor Hasballah Taib i Medan. Nyan murid lôn privat cit. Karena di gobnyan ingin belajar di dayah sepintas lalu mantong, karena ureueng carông ingin ke Mesir kuliah. Meunyoe tapasoe lam glah kan rét sithon, hana tamat meusaboh kitab. Meunyoe privat, tahrir watèe nyan. Meulompat-lompat peubuet mantong. Di jih peureulèe tahu ibarat. Cara memahami ibarat kitab. Karena antara satu kitab dengan kitab lain tidak bisa Tidak sama cara memahaminya. Nyan na leubeh mudah ibarat. Tahrir keuntal bacut. Maka di dayah tahrir geupeugét keu jenjang setelah nyan na, bék langsung mahali, mahali ka leubeh keuntal lom. Geutanyoe hana tu'oh, cair mandum dah. Karena gob kheun, barô meuri keuntal ngon cair, baca keudroe. Baca droe lôn deungoe nyan paih kan. Nyan ban. Ingat lôn tabi, tu'ut. Jadi, nyan kesimpulan hana meutuléh nyoe. Bainah, yang pertama, untuk menetapkan seseorang perbuatannya mencuri. Yang kedua, pengakuan orang yang didakwakan, mudda'a alaih, pengakuan pencuri. Yang ketiga, yamin mardudah, yang berhak disumpahkan mudda'a alaih tidak bersedia dikembalikan kepada mudda'i. Nyoe untuk taposisikan yamin mardudah kal bainah au kal ikraril mudda'a alaih. Adakala sama yamin mardud dengan saksi atau sama yamin mardud dengan ikrar. Hana masalah barangkaho jeuet sama, wa kullum minhuma yuqta'u bihi. Tiap-tiap daripada keduanya, bainah, ikrar, dipotongkan tangan dengannya tiap-tiap. Sama. Tapeusaban yamin mardudah dengan ikrar, koh jaroe cit, tapeusaban dengan bainah, saksi, koh jaroe cit. Wasani la yuqta'u biha. Pendapat mukabil asah tidak dipotongkan tangan dengan yamin mardudah. Pakon? Karena qata' itu hak bagi Allah Taala. Koh jaroe kon hak manusia. Watée terjadi ceumeucue, nyang hak manusia mengembalikan barang nyang icue meunyoe mantong. Meunyoe hana, ganti. Ganti kan dua surah, mutaqawam atau misli. Mutaqawam ganti harga, misli ganti barang yang serupa. Koh jaroe kon hak aneuk Adam, hak Allah Taala. Jadi meunyoe hak Allah Taala harus dengan kesaksian, tidak boleh dengan yamin mardud. Kadza fi raudhah ka asliha. Meunan pendapat mukabil asah, hana geukoh jaroe karena hak Allah meutuléh dalam kitab Raudhah ka asliha. Wa fihima fid da'awi al-jazmu bisani, dan dalam keduanya Raudhah dan asal Raudhah, bak bab dakwa geutuléh pendapat jazam dengan yang kedua. Jazam dengan tidak dipotongkan tangan dengan sumpah yang dikembalikan kepada mudda'i. Wa bi iqrari sariq. Ya, nyoe ka awai surah. Yang pertama, diputuskan hukum seseorang mencuri dengan sumpah rad dan dengan ikrar sariq, pengakuan si pencuri. Watée tudoh lé ureuëng po honda kah cue honda lôn, nyoe jaweue ju. Nyan ka teutap ureuëng ceumeucue nyan sebagai pencuri. Dan tidak disyaratkan ulang-ulangnya pengakuan. Sigoe mantong dimengaku, ka seb, hana payah lhée goe, nyoe, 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 hana payah. Nyoe kah cok honda lôn, nyoe, ka seb. Hana disyarat beumeuulang-ulang. Dan bermula pendapat muktamad itu terima rujuknya pencuri. Lheueh mengaku na dicok, dicabut pengakuan. Barosa hana meu'oh ngon droeneuh. Ka kheueh lôn mengaku aju nyang bui-bui lôn hana lôn cok honda droeneuh. Ka icabut pengakuan. Geuteurimong. Pada majelis hakim, apabila dicabut pengakuan bisa diterima. Jadi, seharusnya tindakan jih koh jaroe karena ka seb syarat, oh, watée cabut pengakuan, han jeuet koh jaroe lé. Kad zina, nyang kalon saban lagée zina. Sidroe ureuëng dimengaku ka dimeuzina. Oh, trok bak hakim, mufahla sidroe hakim meunyoe geupeuteubiet kata-kata sindiran untuk dicabut pengakuan. Misi lagée nyoe. Lôn hai Teungku Hakim ka teulanjur ka lheueh ka rôh lôn meuzina. Lôn mohon bak droeneuh neucok tindakan hinoe di donya ateueh lôn, kareuna singoh uroe akhirat ngat bebas lôn. Bék hideh tindakan. Nyan peungakuan. Nyan bék geujak cok sinut, geusinut laju, bék geujak hu ureuëng geujak rajam laju. Na pahala Teungku Hakim geukheun lagée nyoe kira-kira, "Hai, bék bagah-bagah that kamoe ku, ka ci ingat beugöt ilée." Nyang geukheun sinan na kateupeue hasyafah pih tamong dalam fareuet. Kadang gohlom itamong, adak itamong baru sikat. Oh, nyoe hai. Nyan. Hana geuleupah lom baru bacut. Ka hana jadi lé. Nyan ban. Na pahala di Teungku Hakim bak lagée nyan. Sunat geusindir untuk rujuk. Ya, tapeunoh ingat. Karena meunyoe jadeh tarajam, tajilét memalukan Islam. Agama hana galak lagée nyan. Makanya geupeuduek huköm saksi zina peuet droe ureuëng beu kalon langsong ada kala pengakuan. Oh, kai mengaku sunat geusindir untuk cabut. Ha, hana masalah. Oh, terjadi sulet nyan singoh uroe akhirat. Nyang di donya nyoe meunyoe kai cabut pengakuan han jeuet lé cok tindakan. Tindakan jih rajam atau jilét. Wa fi qaulin la kalmal. Pada satu pendapat, ikrar tidak boleh rujuk. Ikrar ceumeucue han saban ngon ikrar zina. Kalmali, geusamakan dengan harta. Harta gob tapeutalaf, ka tamengaku payah bayeue. Inoe tamengaku cue, lagée nyan cit, han jeuet rujuk. Pengakuan mal, pengakuan harta, na ikeubah honda gob bak geutanyoe ka lheueh tamengaku, dudoe tapeugah hana, han jeuet. Wa tariqus tsani al-qat'u bi qabuli ruju'ihi. Tariq yang kedua, saboh pendapat dengan terima rujuknya, maka tidak dipotongkan. Berarti yang namanya mazhab khilaf tariq. Tariq hinoe kon jalan, tariq hinoe ureuëng ramé. Ureuëng ramé riwayat hadis, riwayat pendapat geukheun tariq. Jadi na dua kelompok. Dua kelompok, satu kelompok hanya satu pendapat, qata' inoe, qata' bi qabuli ruju'ihi. Saboh kelompok teuk dua pendapat, tariq khilaf geukheun, yaitu mazhab saboh, mukabil nyan saboh teuk. Terjadinya khilaf mazhab paling hana beuna lhée boh tariq, lhée boh kelompok. Satu kelompok menyatakan satu pendapat, satu kelompok teuk dua pendapat. Keumeunan, satu kelompok teuk pecah dua. Nyang saboh peugah lagée mazhab, saboh teuk mukabil nyan. Wa fil gharmi qaulani, dan sabit pada bayar itu dua kaul. Rujuk, cabut, menyatakan cabut pengakuan, geuteurimong pendapat mazhab. Tentang bayeue ata gob. Nyan. Bunoe dimengaku na meucue-meucue. Nyan hinoe terjadi dua boh huköm. Nyang pertama, meunyoe hana dicabut pengakuan, koh jaroe. Meunyoe dicabut pengakuan, koh jaroe han jeuet lé. Ata gob nyang kai dimengaku ceumeucue bunoe na payah bayeue, nyan jinoe bicara. Pengakuan meunyoe kai cabut, koh jaroe han jeuet lé. Geuteurimong pengakuan, geuteurimong rujuk, cabut pengakuan. Teuntang masalah bayeue ata gob nyang bunoe ka dimengaku jih cue, qaulani, timbul dua boh pendapat. Bermula azhar dari dua boh pendapat itu wajibnya bayar. Mungkin berarti nyang gugur koh jaroe dengan dicabut pengakuan. Teuntang ata gob nyang ka dimengaku cue bunoe teutap payah bayeue. Wa fi tariqin salisin al-qat'u bi wujubil gharmi aidan. Pada tarik riwayat kaul nyang keulhèe memutuskan nyan kon potong tangan. Qata' hanya satu pendapat dengan wajib bayar pula. Meunyoe bunoe dua pendapat, qaulani, azhar wajib, nyang pendapat tarik keulhèe saboh wajib bayeue. Dan Dan bermula sidroe ureuëng jimengaku dengan saboh siksaan bagi Allah Taala. Artinya, nyang peuwajibnya siksaan dengan kasrah jim, lagée ceumeucue dan zina, phon kon atau sesudah dakwa. Maka bermula pendapat muktamad bahwa bagi kadhi bahwa menyindir ia, baginya ureuëng mengaku dengan cabut daripada pengakuan. Nyoe hana payah surah lé. Kalau surah bunoe kon, nyoe baru meurumpok matan. Jeuet cit na leubeh yakin nyoe bunoe kon neupike nyan surah Abu nyan kon. Hana ata Abu inoe, ata lam kitab. Sidroe ureuëng jimengaku dengan sesuatu yang mewajibkan cok had atau tindakan. Mengaku dengan ceumeucue wajéb koh jaroe. Penyebab untuk jeuet koh jaroe. Jimengaku zina. Penyebab rajam atau jilid. Mengaku nyan na dua surah, ibtidaan, hana soe dakwa, nyang mengaku keudroe bak hakim, lôn ceumeucue, lôn meuzina. Ba'da dakwa, ka na soe tudoh. Lheueh tudoh, lé ureuëng nyang tudoh jimengaku, baik tudoh zina, mengaku zina, baik tudoh ceumeucue, mengaku ceumeucue. Pendapat muktamad, lé kadhi bèk geucok tindakan laju, geusindir bagi ureuëng nyang mengaku dengan cabut daripada pengakuan. Dan jangan berkata ianya kadhi baginya orang yang telah mengaku, "Irji'an, cabut olehmu daripada pengakuan." Hanjeuet sareh, sindir. Bèk sareh kheun ka rujuk, ka cabut pengakuan keudeh, bèk meunan. Geusindir lagèe bunoe. Mengaku ceumeucue. Kadang-kadang ata droe ka cok, ka teuingat lé beugöt. Jak mengakui cue honda gob. Kadang cit ata droe ka keubah inan, nyang meunan-meunan. Meunan cit mak meuzina, jimengaku kayém zina. Lagèe bunoe, kadang-kadang hana jitamong lom hasyafah dalam vagina, baru bak binéh, kan hana geukira lom keu meuzina, karena zina ka geupeunan jimak, masuknya hasyafah dalam vagina. Sindiran untuk dicabut pengakuan. Kan jangan langsung ka cabut pengakuan keudeh, nyan hanjeuet. Wasani la yuridu lahu biruju'. Pendapat yang kedua, hanjeuet sagai geujak sindir, ianya kadhi baginya seseorang dengan ruju'. Tôp bab laju, meunyoe ka mengaku, cok tindakan laju. Wasalis yuridu lahu in ya'lamu, lam ya'lam anna lahu ruju'. Wa in alima fala. Pendapat yang kelhèe, geusindir lé kadhi bagi seseorang yang mengaku, jika tidak mengetahui ia bahwa sungguh boleh baginya rujuk, dan jika telah mengetahui maka tidak boleh. Pendapat kelhèe geukalon ilèe ureuëng mengaku nyan na jiteupeue huköm jeuet rujuk peue hana. Meunyoe hana jiteupeue huköm jeuet rujuk, geusindir untuk rujuk. Meunyoe ka jiteupeue, bèk lé. Dan menunjuki bagi yang pertama, yaitu sahih, geuyue sindir bak kadhi untuk cabut pengakuan. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, li Ma'iz, nan ureuëng nyan, yang mengaku ia dengan zina. Sidroe ureuëng agam mengaku meuzina bak Nabi. "La'allaka qabbalta au ghamazta au nazarta." Nyang kata Nabi, "Mudah-mudahan gata com atau gata ramah-ramah phai, ataupun gata kalon." Nyan ucapan Nabi bagi ureuëng mengaku ka lheueh meuzina, Ma'iz nan. Geuriwayat oleh Bukhari. Berarti pertanda hinan jeuet hana geucok tindakan langsung, tapi bèk sareh dengan kata-kata geuyue cabut pengakuan. Geusindir untuk dicabut pengakuan dengan kata-kata, "La'allaka qabbalta," mudah-mudahan tacom sagai, "au ghamazta," taramah sagai, "au nazarta," takalon sagai. Geuriwayat kejadian oleh Al-Bukhari. Dan pernah Nabi geukheun lom bagi sidroe ureuëng nyang jimeungaku ia di sisinya Nabi dengan sirqah. Misalnya pengakuan zina bak Nabi. Nyan na ureuëng mengaku ceumeucue bak Nabi, "Ma ihaluka saraqta." Lôn hana teujalok keu gata mubacut, gata ceumeucue. Nyan sindiran. Bak Bak lôn kalon hi kon pancuri gata nyang basa geutanyoe kan. Itu ilôn hana teujalok kukah ka cu-cu nyan. Nyan sindiran kepada cabut pengakuan. Diriwayat oleh Abu Daud dan lainnya Abu Daud. Wallahu a'lam.